сир информационный биэрии сахалыы таһартын көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Маҥнай биэрии сүрүн чааһыттан билсиҥ. Ил Түмэҥҥэ бүгүн Садал сирин учаастактарын бэйэ бас билиитигэр биэрии боппуруоһун көрдүлэр. Бүгүн сарсыардаҕыс чааска Восточный космодромтан «Союз» икки ракета көтүүтэ буолбута. Ракета тобохторун түһүүтэ Алдан, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Өлүөхүмэ оройуоннарыгар былааннаннылар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа нэһилиэнньэтин олохтооҕо саха тылын көҕүлээһининэн, историяны үөрэтиинэн дьарыктанар биллэр блогер Масаха Мэхээс Саҥа хотон диэн бырайыагын толкуйдаан олоххо киллэрэр. Инбэлиэттэри итиэннэ кыаммат кырдьаҕастары уһун болдьоххо көрөр-истэр Старость в радость Бүлүү улууһугар икки сыллааҕыта пилотнай бырайыак киирэн күргүөмнээхтик үлэлиир. Сунтаарга бастакы муҥханы Маар Күөлгэ, Аллыҥаҕа, Күндэйэҕэ, Хороҕо уонна Тойбохойго түһэрдилэр. Ил Түмэҥҥэ бүгүн Сатал сирин учаастактарын бэйэ бас билиитигэр биэрии боппуруоһун көрдүлэр. Санатар буоллахха, манна бастакыттан оҕуруоту олордууга анаммыт уларсык бэриллибит сирдэргэ дьон дьиэ туттан сокуону кэһии тахсыбыта биллибитэ. Ахсынньы ортотугар диэри учаастактары босхолуур дьаһал тахсан турар. Маннык сытыы боппуруос оройуон түөрт кыбаарталын таарыйда, 1300 сир учаастагар икки аҥаар тыһыынча киһи дьиэ-уот туттан, толору хааччынан олорор. Мунньахха мустуу былаас представителлэрэ боппуруос дьон туһугар быһаарыллыа диэн эттилэр. Нэһилиэнньэ уопсайынан земельнай кодексаны үчүгэйдик билбэтиттэн маннык боппуруос үөскээтэ диэн, ол билбэтиттэн үөскээбитэ диэн мин санаабар бу городская администрация бу дьону кытта нэһилиэнньэни кытта үлэлээһинигэр бу земельнай кодексаны сокуону үчүгэйдик үөрэппэттэриттэн билиһиннэрбэттэриттэн тахсыбыт дии саныыбын. Онон туһааннаах органнары кытта кэпсэтэн бу Ил Түмэн комитетын бэрэссэдээтэлэ бэйэтэ олох утары баран норуот туһугар бары түмсэн үлэлэйэҕиҥ диэриттэн мин аһара сэргиһиттим. Онон бу боппуруос эйэ-дэмнээхтик быһаарыллыа диэммин эрэнэбин. Бүгүн сарсыарда аҕыс чааска Восточный космодромтан «Союз» икки ракета көтүүтэ буолбута. Ракета тобохторун түһүүтэ Алдан, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Өлүөхүмэ оройуоннарыгар былааннанылар. Онтон Бүлүү улууһугар ракета-носитель иккис ступенин сүһүөхтэрин тобоҕо икки Күүлэт уонна Үгүлээт нэһилиэктэрин территориятыгар түһүөхтээх. Олохтоохторго эрдэ эрэтии үлэтэ ыытыллыбыта. Онтон билигин кэрчиктэри көрдөөһүн үлэтэ барар. Көстүбүт тобохтору Бүлүү куоратыгар киллэриэхтэрэ. Ракета көтүтүн кэнниттэн үлэ группа ЦНКИ, Роскосмос, НПО машиностроение, Министерство экологии, дьаһалта представителлэринэн үлэ хаҕаланна. Бүгүн күҥҥэ бу фрагмент түһүөхтээх территориятын көтөн үөрэтэн көрүү буолла. Уонна то анализ ыларга пробалар ылыннылар. Бүгүн күҥҥэ тон чэрчиктэр көстө иликтэр, үлэ халҕанар. Билигин идэһэ кэмэ саҕаланан, бааһынай ырыынагар сибиэһэ эт арааһа дэлэйэн турар. Маныаха дьон сыана олус үрдээбитин этинэллэр. Биһиги устар бөлөхпүт билиҥҥи сыананы миэстэтигэр тиийэн билистэ. Киин куорат бааһынай ырыынагар хара сарсыардаттан үлэ күөстүү оргуйан атыы-тутуу үгэнэ. Дьон үксэ сибиэһэй идэһэ этин ылаары чэпчэки сыаналааҕы көрдүүр. Саха отунан маһынан аһылыктаммат дииллэринии сыана төһө да үрдээбитин иһин этэ суох табыллыбаппыт, онон ыларга күһэллэбит диэн атыылаһааччылар санааларын үллэстэллэр. Олох этэргэ дылы көмүс сыаната иһин ылаҕыттар. Биһи бу пенсионер дьоннор хаччыбыт аҕыйах, тиийбэт. Ол иһин буоллар били тугун хааммыт чэпчэкитин тугун көрдүһэ Бэт хармааммыт иһинэн. Сыл аайы сыана үрдээн иһэр. Холобур, икки сыл аннараа өттүгэр ынах этэ киилэтэ алта мөһөөх бүө он биир тыһыынча буоллаҕына, билигин аҕыс мөһөөхтөн тыһыынча икки мөһөөх солкуобайга диэри атыыланар. Онтон убаһа этэ икки сыллааҕыта балтараа тыһыынчаҕа тэҥнэһэрэ, билигин икки тыһыынча солкуобайга диэри үрдээбит. Мин бу убаһа буутуттан уонна ынах этин ыллым. Бу иккиэн холбоон тыһыынча аҕыс мөһөөх тоҕуон солкуобай буоллулар. Онтон уҥуохтаах мииҥҥэ барар эт ыларга түөрт мөһөөх солкуобайы биэрэҕин. Эриллибит ынах этигэр аҕыс мөһөөҕү. Маны тэҥэ харта балтараа тыһыынча буолбут убаһа хаана икки тыһыынча солкуобайга турар. Ырыынак атыылааччылара суол турдаҕына сыана кыратык да буоллар түһэр ини диэн сабаҕалыыллар. Былырыын былаана аҕыйах баай этэ, төрүөх аҕыйах этэ. Быйыл была элбэх дииллэр, онон убаһаата кыратык түһүөҕэ. Түһэрэ булуо дии саныыбын, өттө бэйэм. А так ынахха наһаа түспэтэ бу. Билигин биллэн турар сыана эккэ эрэ буолбакка барытыгар үрдүүр. Маны тэҥэ сүөһүнү, сылгыны көрүү, иитии элбэх үлэни сыраны ылар. Аны сүөһү-сылгы ииттэр дьон сааһыран, хороҕор муостаах ахсаана эмиэ аҕыйыыр. Онон долохтоох бородууксуйа сыаната халлааҥҥа тиийэрэ чугаһаата. Этэ суох табыллыбаппыт, кэлии аһы сирэбит. Онон билиҥҥэтэ рынок төһөнү сыаналыырынан, онно сөпсөһөргө эрэ тиийэбит. Лилия Уваровская, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Тыа сиригэр эдэр дьон хотон туттан сүөһү ииттэн, үлэлээн-хамсаан олоруохтарын сөп эбит дуо диэн ыйытыкка Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтэ олохтооҕо, саха тылын көҕүлээһининэн, историяны үөрэтиинэн дьарыктанар биллэр блогер Масаха Мэхээс «Саҥа хотон» диэн бырайыагын толкуйдаан олоххо киллэрэр. Манна киниэхэ Туймаада агрохолдинг тэрилтэ бастакы үктэлигэр күүс-көмө буолан, өйөөн, хотон туттан, сүөһү аҕалан номнуо тыа сирин олоҕун толору билэргэ дьулуһар. Масаха Мэхээс бэйэтин холобуругар олоҕуран тыа сиригэр сүөһү көрүүтүнэн эдэр дьон дьарыктанан, эбии дохуот киллэриниэн сөп диэн толкуйдаах аныгылыы моһуоннаах сэндвич панелынан хотон туттан, сүөһүлэри тиэйэн аҕалан кыстыкка этэҥҥэ киирдилэр. Бырайыагы Туймаада агрохолдинг тэрилтэ өйөөн, бастакы үктэллэригэр хотон матырыйаалын уйунан итиэннэ хороҕор муостааҕы биэрэн, тыа сиригэр өссө биир хаһаайыстыба эбилиннэ. Толкуйга да уһугата. Үс ыйанара түр бу таах бэйэм төбөр буһара ыһыттаҕым ди. Кумааҕы түһэриллигите онтон биирдэ ылынан баран биир хардыы оҥороммун салгыы тобу 100 хардыы оҥороммут диэбит курдук. Хотоммут тутулунна саҥалыы технологиялар тутаха атаатыбыт. Манна кууруссалаахпыт, матсылааһын хөпкө тутар гына хааччахтан тураллар. Кууруссалар бэйэлэрэ туспа радиатордаахтар. Онон тобу вентиляция өттөгүн алларааттан омотторуу гына били углекислый гааһын омотторор гына алларааттан салгын омотторор гына оҥордубут. Саҥа хаһаайыстыбаны агроэксперт тэрилтэ иилээн-саҕалаан көрөр-истэр. Бу тэрилтэ күн бүгүн өрөспүүбүлүкэҕэ алта хаһаайыстыбаны сайыннарыыга туһуламмыт үлэни ыытар. Тэрилтэ салайааччыта Михаил Миронов сүөһү аһын-үөлүн ыйан-кэрдэн, өлгөм үүтү ылыыга тустаах сүбэ-ама биэрэр саҥа технологиялары, ньымалары тобулан, хороҕор муостааҕы иитиигэ туһуланан үлэлиир. Красный пестрый диэн ити сементалы галштин диэн хаамыы үүттээх боруоданан саппыттар. Үс төрт поколение сабаллар, онтукайдара красный пестрый диэн буолар. Бу красный пестрый кини уратыта диэн үүт элбэх. Үүт элбэх, то есть кини генетика быһыытынан 5 тонна, 7 тонна, 8 тонна биэриэхтээх. Онтон биһи задача диэн 3-4 тонна ылыахтаахпыт. Масаха Мэхээс кэргэнэ Александра тутатына саҥа хотон бырайыагын өйөөн, хорсун хамсаныылары уйунан, тирэх буолан хаһаайыстыбаны дьиэ кэргэн бииргэ көрөллөр. Киһи сатаабатаҕа суох, саха киһитигэр бу төрүт үгэспитинэн дьарыктаныы диэн эмиэ хайаан даҕаны баар буолуохтаах, генетически бэйэбитигэр олорор буолуохтаах. Ол иһин бу биһи куораттан тас дойдуга олоро да сылдьыбыппыт, онно бу кэлэммит нэһилиэккэ Майаҕа Майа нэһилиэнньэтигэр көһөммүт тыа хаһаайыстыба тэринэммит хас биирдии киһи маны сатыахтаах, кыайыахтаах диэммит бэйэбит холобурбутунан көрдөрөөрүбүт. Бу күннэргэ биир ынах соһуччу игирэн эрэйдэри төрөтөн, хаһаайыстыба икки бүк элбээн, эдэр ыал тыа сирин күннээҕи түбүгэр түһүннүлэр. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын хомуура салҕанар. Бүгүҥҥү күҥҥэ баҕалаахтар ахсааннара элбии турар. Бэйэлэрэ этэллэринэн, Аҕа дойдуну көмүскүүр патриотическай санааларыттан бараллар. Контрагынан барааччыларга оборона министиэрсэтэ туох баар наадалааҕынан хааччыйар. Итиэннэ 400 тыһыынча харчыннан ый аайы хамнастыа. Россия киэн туттуута маннык ааттаах патриотическай кэнсиэри Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын устудьуоннара тэрийдилэр. Байыаннай-патриотическай бырайыак анал байыаннай дьайыыга олоҕун толук уурбут выпускник сырдык кэриэһигэр иккис төгүлүн ыытыллар. Эстраднай ырыа салаатын талааннаах оҕолоро байыаннай итиэннэ аныгы кэм композитордарын ырыаларын толордулар. Тэрээһин бочуоттаах ыалдьыттарынан байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна бэтэрээннэрэ буоллулар. Бэлиэтиир буоллахха, үөрэх кыһатын коллектива уонна устудьуоннар волонтерскай хамсааһыннарга кыттан, байыастарга күүс-көмө буолаллар. Биһиги уопсайынан бу культура үлэһиттэрэ буолуохтаах ыччат дьон ордук өйдүөхтээхтэр. Кинилэр бу патриотическай үлэни ыытаннар нэһилиэнньэ Ийэ дойдуга тапталларын өрө көтөҕүүгэ туһааннаах үлэни эмиэ ыытыахтаахтар. Уонна оттон киһи төрөөбүт дойдутун аҥардас тылынан эрэ, сүрэҕинэн эрэ таптыа суохтаах, хайаан даҕаны ханнык эмит дьайыыны оҥоруохтаах. Инбэлииттэри итиэннэ кыаммат кырдьаҕастары уһун болдьоххо көрөр-истэр, кинилэргэ көмөлөһөр аналлаах «Старость в радость» проект 2019 сылтан дойду үрдүнэн баар. Онтон Бүлүү улууһугар икки сыллааҕыта пилотнай проект быһыытынан киирбитэ. Манна күн бүгүн 16 социальнай үлэһит 25 доруобуйатынан хааччахтаах дьоҥҥо көмө-ама буолар. Убайдыы балыс Жанналаах Евгений ойор күннээх оҕо саастарыгар күнтэн күн саҥаны билэн, тулалыыр эйгэни кэрэхсии, сонургуу ылынан оҕо-оҕо курдук улаатан испиттэрэ. Эмискэ утуу-субуу ыарахан ыарыыга ылларан, билигин кинилэр иккиэн кэлээскэҕэ олороллор, буола турар билиҥҥини түннүк нөҥүө көрөллөр. Доруобуйаларынан хааччахтаах эдэр дьону бу сыллар устата ийэлэрэ Айталина Афанасьевна көрөн-истэн, бүөбэйдээн улаатыннарда. Бу биллэн турар, соҕотох ийэҕэ ыарахаттардаах. Онуоха үс сылтан бэттэх дьиэ кэргэҥҥэ социальнай үлэһит көмө буолар. Мин социальнай үлэһитинэн үһүс сылбын үлэлиибин. Бу сыллар устата доруобуйаларынан инбэлиит элбэх дьоҥҥо көмөлөстүм. Онтон быйылгаттан Женялаах Жаннаҕа сылдьабын. Манна сарсыарда 9 чаастан эбиэккэ дылы процедураланабыт, массажтанабыт. Инбэлииттэри итиэннэ кыаммат кырдьаҕастары уһун болдьоххо көрөр-истэр, кинилэргэ көмөлөһөр аналлаах бырайыак 2019 сылтан дойду үрдүнэн баар. Онтон Бүлүү улууһугар икки сыллааҕыта пилотнай бырайыак быһыытынан киирбитэ. Манна күн бүгүн 16 үлэһит 25 доруобуйатынан хааччахтаах дьоҥҥо көмө буолар. Бу икки оҕом иккиэн парапарезтиэннэринэн ыдьаллар. Кинилэр сатаан хампаттар. Оҕор дьахтарына иһин нормальнай этэ, ону иһин көрөр этим бэйэм. Онтон бу үс сылтан бэттэх маннык үлэһит көрбүттэрэ биһиэхэ наһаа үчүгэй, наһаа туһаланныбыт, наһаа үөрэбит онтон. Бу оҕолор билигин сатаан турбаттар, оттон ити киһи туруорарынан сылдьабыт. Бу фонда үлэлиирэ олус туһалаах эбит дии санаатыбыт. Маннык биһиги курдук усулуобуйалаах ыаллар, маннык инбэлииттэр элбэхтэр дии саныыбыт, онно маннык үлэһиттэр элбииллэрэ буоллар диэн биһи баҕа санаалаахпыт. Дьиэ кэргэн күннэтэ өйөбүл буолар үлэһиттэригэр махталлара улахан. Онтон Жанналаах Евгений олоххо тардыһыыларынан бастыҥ холобур буолаллар. Ол курдук эдэр дьон сөбүлүүр дьарыктаахтар, иккиэн айар куттаахтар. Ону сэргэ кэнники сылларга омук тылын үөрэтэн саҕалаабыттар. Ити курдук бииргэ төрөөбүттэр төһө да кэлээскэ дьоно буоллаллар, санааларын түһэрбэттэр, хас үүнэр күнү истиҥ мичээрдээх көрсөллөр. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Дьокуускайга Алгыс инклюзивный театр Джиду Кришнамурти дневнига диэн саҥа спектакль сүрэхтэннэ. Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор уонна эдэр ыччат театрыгар биирдэлээҕим Эргиз Давыдов сырытта. Айсен Неустроев инклюзивный театр артыыһа. Кини оҕо эрдэҕиттэн бу эйгэҕэ умсугуйан дьарыктанар. Айар-тутар дьоҕурдаах уол бүгүҥҥү спектаакка биир сүрүн оруолу толорор. Космическай дьоннору били туохтарын оруолларын а так бу үлэбит туохпут ыарахан соҕус этэ. Онтон билигин дьэ кэлэн дьоннорбутугар көрдөрөөрүбүт. Икки хас кэлбиппин 16-ҕа маленький принц эрдэҕинэ кэлбитим. 16-ҕа аҕыс сыл буолла да. Бүгүҥҥү спектакль сүрэхтэниитигэр саала лыып баачы туолла. Көрөөччүлэр толоругар биллэн турар төрөппүттэр эмиэ бааллар. Барда үҥкүүлэр, үҥкүүнэн таһаараллар, кинилэр хаҥараллара мөлтөх соҕус. Ону кинилэр именно бу туохтарбыт оҕолорбутугар хитэрэн-хоторон биэрэн кинилэр хаҥардахтара, иҥдэхтэрэ кинилэр үҥкүү хамсаныы өттүнэн хитэрэн-хоторон биэрэллэр. Онон дьарыктанарынан да сөбүлүүр. Алгыс инклюзивнай театр төһө да эдэрин иһин кэккэ ситиһиилэрдээх, дойду таһымнаах күрэхтэргэ дипломант, лауреат аатын хайыы-үйэ ылбыттар. Ону тэҥэ гастролларынан эмиэ сылдьаллар. Биһи оҕолорбут спектакльтан спектакльга улаатан иһэллэр. Актерскай мастерстволара даҕаны уопсайынан санаалара, онолоро кэҥээн, көрүүлэрэ аан дойдуну биир гына айаннааннар, холобура Европаҕа даже бара сылдьыбыппыт урут, Москваҕа, Хабаровскайга, Южно-Сахалинскайга, Дальневосточнай театрдар, профессиональнай театрдар таһымнарыгар тахсан бииргэ кыттаммыт спектакльларбытын көрдөрөн, оҕолорбут улаатан иһэллэр. Джиду Кришнамурти дневнигэ спектакль медитация быһыытынан ааһар, оттон дьүһүйүүнү тыыннаах доҕуһуол уонна ырыа ситэрэр. Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор уонна ыччат дьон олоххо тардыһыыларын кинилэргэ сылаас ситим сыһыан эрэйиллэрин көрдөрөр. Эргиз Давыдов, Семен Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Дьокуускай куоракка алын кылаас бастыҥ учууталын быһаарыахтара. Бу күрэх Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн, республикаҕа оҕо сылыгар ананан ыытыллар. Күрэх сүрүн сыала алын кылаас учууталларын өйүүр, кинилэр үлэлэрин бэлиэтиир, сыаналыыр уонна кинилэр үөрэхтэрин тарҕатыы, маҥнайгы учуутал аатын үрдэтии буолар. Күрэхтэһээччилэр нэдиэлэ устата аһаҕас уруоктары ыытыахтара, дьиэ кэргэн диэн темаҕа уруок таһынан ыытыллар дьарыктары ыытыахтара. Быйылгы күрэххэ Дьокуускай куорат уонна куорат кытыытынааҕы оскуолалар бастыҥ Куораттааҕы метод объединения учууталлара мунньуһан, мустан, толкуйдаан туох эрэ биһи бу алын сүһүөх учууталбытыгар наада эбит диэннэр таһаарбыт проектара буолар. Ол иһин былаана бу проект бэйэтэ кэскиллээх, инникилээх, бу алын сүһүөх учууталыгар кини үрдүүрүгэр, санаатын кынстаһарыгар аналлаах площадка буолар. Мин учуутал идэтин талбытым тоҕо диэтэр оҕолору наһаа сөбүлүүбүн бастатан туран сөп. Бэйэбин манна көрөбүн, бэйэм саҥарарбын сөбүлүүбүн, миигин истэллэрин сөбүлүүбүн, туох эрэ саҥаны арыйарбын сөбүлүүбүн уонна билэн турар туох эрэ түмүктээх, результаттаах буоларбын сөбүлүүбүн. Тугу эрэ үөрэппиппин көрдөхпүнэ, онтон улахан дьол миэхэ суох. Аҕыс сыл иһигэр олохтоох көҕүлэһэни өйүүр тосхолунан икки аҥаар тыһыынча араас тутуу оҥоһулунна. Туһааннаах тосхолго кэлэр сылга 5 миллион солкуобай көрүллэн сайаапкалары хомуйаллар. Билиҥҥитэ сүүстэн тахса барыл киирдэ, ол иһигэр Дьокуускайтан Золотинка уһуйаан кыттарга былааннанна. Дорҕоонноохтук дорооболоһор кырачааннарга Золотинка уһуйаан үүнэр-сайдар дьоллоох уйалара. Манна икки саастарыттан саҕалаан 360 кырачаан кустуктана оонньуур, күнү туһалаахтык атаарар. Уһуйааммытыгар үлэлиир хайысхабыт араас. Сүрүннээн буолар оҕону этин-сиинин сайыннарыы, саҥатын сайыннарыы. Хас группа аайы үс логопед баар. Кинилэр оҕолор тылларын сайыннарыытын элбэх үлэни ыыталлар. Кырачааннар чэгиэн буоллуннар диэн хамсаныылары оҥоттороллор, халлаан сылааһыгар таһырдьа күлүдэтэллэр. Эмчиттэр иһиллээн көрөллөр-истэллэр, дьаҥнаабат туһуттан 160 оҕо быһыыны ылбыт, ол эрээри син биир ыалдьан хаалаллар. Күөмэй, мурун, онтон тымныйыы ыарыыларынан ОРВИ, ону холобура группаҕа уончалыы оһох буолар бу кэлин бу алтынньыга. Дьэ ол иһин иитээччилэр туустаах хоһу тэрийдэххэ оҕолор быдан чэгиэн сылдьыахтара диэн толкуйдаабыттар. Төрөппүттэргэ эппиттэригэр тута сэргээбиттэр, өйөөбүттэр. Хаста да ырыппыттар, мунньахтаабыттар уонна олохтоох көҕүлээһини өйүүр тосхолго аан бастакытын кыттаары сайаапкаларын тиксэрбиттэр. Золотинка уһуйааҥҥа туустаах хоһу бу үс этээскэ арыйыахтарын баҕараллар. Ону дьэ бу көстүүмүөннэй хоһу уларыта тутуохтаахтар, өрөмүөннүөхтээхтэр уонна туустаах хос тирийиэхтээхтэр. Тууһун балаана Кэмпэндээйиттэн ылыахтара. Туустаах хос 21 квадратный метрэ иэннээх буолан, үрдэ, муостата, эркиннэрэ иҥэмтиэлээх айылҕа материалынан сыбаныаҕа, оҕолор музыка доҕуһуолунан уйдаран холкутук тыыныахтара, эттэри-сииннэрэ кытаатыаҕа. Тустаах хоспут үөһэ өттө балыктардаах, кытыытыгар үүнээйилэрдээх буоларын хайыыбыт, ханыыбыт аны үөһэттэн. Онтон истиэнэлэрин баллаана сырдык күөхтүҥү маҥан өҥнөөх уонна светодиоднай лампаларынан киэргэтиллибит. Хас биирдии оҕоҕо бэйэтин сааһыгар сөптөөх кириэһилэлэрдээх уонна оҕо оонньууругар үчүгэй баҕайы табыгастаах оонньуурдардаах буолуон баҕарабыт. Уһуйааҥҥа туһалаах барылларын аптаах хос диэн ааттаабыттар. Төрөппүттэр, иитээччилэр уонна спонсордар көмөлөөн, хайыы-үйэ 500 тыһыынчаны мунньубуттар. Онтон хоһу олорчу оҥотторорго мөлүйүөн 200 тыһыынча туттуллуохтаах. Ол иһин олохтоох көҕүлээһини өйүүр тосхолго кыайбыт киһи диэн барҕа баҕалаахтар. Екатерина Мосова, Иван Сракумов, Дьокуускай. Киин куоракка олимпийскай чемпион Роман Педьев аатынан кытылы арыйдылар. Кытыл уһуна Хабаров уулуссатыттан оҥочолор тиксэр сирдэригэр диэри биир километртэн тахса. Бу сири куорат маастар-былааныгар киллэрэн тупсаран оҥордулар. Кытылга куорат сөтүөлүүр сирэ бүрүөһүнэ хаачыал, дьарыктанар тэриллэр, Дьон көхтөөхтүк сынньанар былаһаакката, сатыы дьоҥҥо аналлаах ыллык, велосипед суола, уот-күөс көҕөрдүү киирэр. Ханатах олимпийскай чемпион Роман Михайлович быйыл төрөөбүтэ 75 сыла. Олимпийскай чемпиоммут Роман Михайлович Дмитриев аатынан бу набережнай аһыллыбытынан ититик эҕэрдэлиибин. Биһиги үөрэбит Сахабыт сирин киинигэр Дьокуускай куоракка Маннык үчүгэй набережнай арыллыбытынан онно манна дьоннор кэлэннэр бэйэлэрэ сынньананнар, оннонтон спордунан эрчиллэннэр эттэрин-хааннарын сайыналлар сүрдээх үчүгэй диэн Бэрдьигэстээх нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ икки күн устата элбэх хайысхалаах спортивнай комплекска мас тардыһыытыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи категориялаах судьуйа Дмитрий Никаноров сырдык аатыгар анаммыт А категориялаах турнирын дуоһуйа сынньанан спорт түгэннэрин көрдүлэр. Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Масчыттар бу сыллааҕы бастакы улахан сезону арыйар күрэхтэһиилэригэр барыта 20 хамаандаттан 111 мадьыны бастыҥ ааты былдьастылар. Олар истэригэр түөрт аан дойду чемпиона бар, элбэх Россия, Саха эрин чемпионнара бааллар. Онно буолана кэсэллэр эр дьоннор, бэтэрээннэрбит убаастабыллаах уонна дьахталлар күөн көрсө сылдьаллар. Манна туохтаабыт киһи баал маастарга баалын хорунар, бастаабыт буоллаҕына, онтон буоллаҕына бу киниэхэ улахан туох буолар көмө. Үгүс мадьынылар бу күрэхтэһиинэн кэлэр сылга ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэниилэрин саҕалаатылар. Тоҕоостоон, бэтэрээннэр дьарыктарын сөргүтэн, күүрээннээх киирсиилэрин ахтыбыттара көстөр. Ото бу быйылгы сезоҥҥа бастакы туох буолла старт буолар биһиэхэ. Онно билин дьэ билсиэхпит буолла хайдах ким хайдаҕын иһин. А так барынан көсө сылдьыбыт уолаттар буолар, киирсэ сылдьыбыт уолаттар. То быыгар хаҥа бэтэрээннэр кэлэллэр. Мин бэйэм бэтэрээннэргэ таххыбытым үһүс сылым буолла. То уонна билигин бу быйыл Манчаарыгын бэлэмнэнэр буолаллар дьон элбиир. Элбэх маастардар көстөллөр, хайыылар, таххан иһэллэр, кэлэн иһэллэр буллар. Дмитрий Никаноров турнира республика биир улахан, баай историялаах күрэхтэһии. Кинини кытта кэккэлэһэ, Дэһээккин, Биэстээх Бочоох, Мас Мэхээлэ, Көмүс мас турнирдара туралларын санатыахха сөп. Ол аата барыта бу 12 төгүл ыытыллыбыт буоллаҕына, 1306 спортсмен кэлэн күөн көрүстүлэр диэн мин ити тугунан субуотканан хайыыбын, сыаналыыбын. Уонна бу ыытыллар күрэхтэһиини барытын бэйэм барытын мунньабын, тарыыбын уонна аҕабыт биһиги спорт хобби спорт инньэ гынан дьиэбитигэр эмиэ кыракый музейдаахпыт аҕабыт туһунан. Спорт маастара Ирина Алексеева уонна Семен Борисов кыайыы өрөгөйүн аҕаланнар, горнайдары үөртүлэр. Уонна кэлэр сылга Таатта улууһугар ыытыллыахтаах Саха Олимпиадатынан ааттанар Манчаары оонньууларыгар чыпчаалга тахсар кыымы бэлэхтээтилэр. Михаил Мандурскай Михута, Иван Слепцов, Горнай. Арассыыйаҕа футболга Үрдүкү лига чемпионатыгар кытта барарга Дьокуускай куорат Заря хамаандата күүскэ бэлэмнэнэр. Күрэхтэһиини Арассыыйа футболга Урал уонна Арҕаа Сибиир футболга федерация союзтара тэрийэллэр. Быйылгы күрэххэ республикаттан сэттис, ахсыс Азия оҕолорун кыттааччылара оонньуохтара. Бу өрөбүлгэ хамаанда Тюмень куоракка олохтоох оонньооччулары кытта уонна Соҕуруу Урал хамаандаларын кытары күөн көрсүөхтэрэ. Онно мен киэн туттабын, манна киирэммин профессионаллык хамаанда улахаттары тыдьартынан, бэйэм билэбин. Онуттан бу олох улахан күрэхтэһииннэринэн онно меслэһиэхпит тяныыбын. Чемпионаппы пока кырдык ыарахан оҕус, но мен эрэнэрбэр мис аҕыс сиэр киириэхпит тяныыбын. Онно билин өссө күүскэ дьартандахпына киириэхпит. Сэтинньи ый буолла, муҥха саҕаланна. Сунтаарга бастакы муҥханы Маар Күөлгэ, Аллыҥаҕа, Күндэйэҕэ, Хороҕо уонна Тойбохойго түһэрдилэр. Тойбохой муҥхатыгар биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Байанай ыйынан эҕэрдэ! Тойбохойдор бастакы муҥханы Эһэҕэлээх диэн сиргэ түһэрдилэр. Тойбохойдор быйылгы бастакы муҥхаҕа олус тэрээһиннээхтик таҕыстылар. Күөх боллоҕу аһаҥыйахтаах алаадьыннан күндүлээн икки муҥханы түһэрдилэр. Аҕабыттан хаалбыт муҥханы бэйэм тэрийэн сылдьан дьону мунньан онно муҥхалыыбын. Ылаай. Бу кэлэн турар көрбүт туох эһэҕэлээх диэн тойбох чугаһынан. Аҕам муҥхата. Оттон ылан тото манна муҥхалыып ылаай. Уонна бу эбэ туһунан эттэххэ бу эбэ бэйэтэ туох балыга суох. Манна хаас аайы хоруунна киирэр. Хоруунна киирэн дэлби уойан тотон дьэ Хайын илимдэтэн иэтэр. Муҥха түһэр кэмигэр Сунтаартан Киимэ Павлов кэлэн мохсуо бырахтара оонньотор. Онтон отууга миин буһар, кулуһун тула итии чэй күндүлэнэр, сэһэн-сэппэн буолар. Асастаан аһаппыппыт уже традиция киирдэ. Бырааһынньык буолла дии бүгүн муҥхаҕа иһэр. Инньэ гынан дьон сэргэ кэлэрэ, сүргэтэ көтөҕүллэрэ наһаа үчүгэй. Уонна хаамай-хаамай арый били туохпут этэй күөлбүт бэристэ диэн ону кэтэһэбит сөп. Тойбохойдор сыл аайы бу курдук сомоҕолоһуу күнүн муҥханнан бэлиэтииллэр. Муҥханы тэрийиигэ, эти-аһы булууга Владимир Уаров улахан көмө булла. Үчүгдүк тоҥорбокко, ханна да тиэхиньикэ кыайан тиийбэт, ол иһин чугастыы каникулун хевэстээн оҕолор кыра оҕолор бааллар. Бу Коля Васильев уола турар, иккис кылаас. Муҥхаҕа 80 киһи кэлэн кыттыһан, саха сүрүн дьарыгын өрө тутта. Үтүмэх маһын ыыта туруутун хас биэнин. Икки кынаттара бара тура. Интириэһин азарп. Бураанын хатаһылыырга. Аха, уонна тугунный? Мин истиннэ. Үөрэн баайыл. Хэве халгынга балыкта кая. Наһаа бу. Дьон бөҕөтө мустубут. Эҕэһэ көлө тардыбатахпыт өр буолла. Онон бу кэнники 30 сылга бастакы тардыыбыт курдук буолар, онон бу боруобалаһан курдук буолар. Күөх боллох көмүс хатырыктааҕыттан бэристэ. Дьабантан киэһэ аны хобо миинин амсайабыт. Тускулана Горохова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Оптуорунньук күннэҕэ таһарны манан түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри.